tsis tau paub tias tom no puas muaj lub zos nyob tom no na, tab sis yog peb mus rau tom hauv ntej lawm ntag. Ces kuv tsuas coj nej nrog kuv pais xwb. Ib pliag thaum los ces kuv tsis coj nej nrog kuv los lawm vim kuv tsis thaij lawm. Ces kuv thaij qhov video no tso rau hauv YouTube hais tias peb mus tom no mus lawm, yog tuaj tom zos rau tom Paj Paj lawm. Tej no yog hav thuv xwb na, hav thuv txuam ntxoj txuam ntawv, yog ntoo hauv hav thuv ntau. Kuj yog ua ib lub teb chaws xis nyob kawg. Yog lawv kam peb Hmoob los nyob mas raug peb Hmoob siab heev, tiam sis lawv tsis kam peb Hmoob los nyob, vim lub caij nyoog no nyob rau teb chaws Thaib no mas koom pam maib tsis pub koj ntov xyoob ntov ntoo li lawm. Lawv tsuas kom sawv daws tu zoo zoo lawm xwb. Es koj muaj liaj muaj teb li cas ces koj ua li ntawd xwb. Koj tsis muaj liaj muaj teb ces koj txhob ua. Hauv qab ke no muaj ib co vaj zaub ib co ua tau zoo nkauj kawg tab sis kuv tsis muaj ua kaj tig rau sab ntawd, vim muaj cov nroj tsuag thiab yuav khiav ceev heev. Ces thaum lub tsheb khiav ceev ces nej yuav pom vau pes lias rau cov liaj no xwb. Ces kuv yuav tsom tom lub hauv ntej rau nej saib kom nej pom hais tias mus li cas rau li cas. Kuj yog muaj ib lub zos nyob rau qhov no ua liaj ua teb ua txhia laj txhia xwm zoo nkauj kawg. Lub zos no mas ntxim hu ua ib lub zos Hmoob na. Lub no mas yog hu no ces hu ua lub Vaj Loog Roob na, zos Vaj Loog Roob, vim roob hav koos tag nrho lawm. Yog tiag tiag yog Hmoob nyob ces muab ua lub zos Vaj Loog Roob, tiam sis Hmoob tsis nyob ces tsis paub tias Thaib muab hu li cas lawm. Kuj muaj liaj teb ntau ntau hauv lub loos tiaj hauv, muaj roob koos zoo xuv. Yog koj ua tib zoo saib zoo li lub roob luag hais tias tus Looj Mem Zaj. Cov tsheb no yog mus ua si tom Vaj Paj los nkaus xwb. Lub sij hawm no yog sij hawm sawv ntxov na, sij hawm sawv ntxov. Qhia li ntawd nej paub li ntawd. Kev ua rau tej nplooj ntoo poob los zeeg tshaws rau tej kev no yog koj khiav ces kuj pom tej nroj tsuag khiav laim txias los yog nplooj laim txias. Lub zos no na lawv ua cov teb tim no, nej pom cov teb dawb vog tim no na, lawv ua cov lus cov tim no na. Vov ntaub yam li tim ub cov cag ntsev xeem thiab tub ntaub tiam sis muaj liaj zoo zoo li no. Lub zos Roob Vaj Loog, tsis yog Vaj Loog Tsua tiam sis yog Vaj Loog Roob. Lawv ua liaj li no thiab lawv ua vaj tse nyob li no thiab. Lawv kuj yog ib co zoo zoo tas zog tas zog. Lub zos no kuj nyob tau kho siab, muaj xyoob ntoo muaj thuv, muaj lwm yam kuj zoo nkauj kawg. Txawm hais tias txoj kev no yuav nkhaus thiab yuav yiag, yuav lem los nej twb ua siab ntev nrog kuv mus, ces kuv kuj zoo siab ua nej sawv daws tsaug. Nej cov muaj laj muaj kam lawm mus ua laj ua kam, cov tsis muaj laj muaj kam nej kuj nyob saib laug lub sij hawm kom nej txhob nkees nkees, los yog lub sij hawm thaum nej muaj tej yam kev nyuaj siab, ces nej kuj los saib daws tej kev nyuaj siab thiab. Tej hav ntoo no kuj yog ib qho koj mus no txawm caij tsheb li peb caij no xwb los yeej txias zias na, txias zias thoob ib ce. Txoj kev no yog ib txoj kev yuav nce hauv roob los yog nce roob. Nej pom yuav nce roob li no cov tsheb loj zog yuav mus tsis tshua tau, vim hais tias lawv lub cav tsis tshua muaj zog txaus nce, thiab ho yog lub cias thiab. Ib lub pem hauv ntej no los nws khiav ncho pa lug li nej pom no, vim tias txoj kev no yuav nce toj ua rau nws tsis tshua muaj zog, ces nws yuav tau maj mam mus raws li qhov nws lub tsheb muaj zog. Qab ke qaum kev no muaj tauj khaub rhuab thiab muaj tsawb liab. Nej ntsia cov teb kuv hais ua zaub cov no na. Ok, nej pom cov no na, ua yeej yog teb txhia laj txhia xwm xwb. Lawv cog ub cog no lawv muab ua no xwb thiaj tsis no, lub caij no tes thiaj tua tsis tau hlab cov ntawd thiab. Nag hmo peb kuj mus rau ib lub zos Hmoob nyob ntawm Chiang Mai. Lub zos ntawd lawv nyob ti ti, peb kuj tau nrog lawv sib tham, lawv hais tias lawv nyob rau Suam ntawd, lawv tsis muaj liaj muaj teb, lawv txoj kev khwv yog kev lag luam noj lawm xwb, tsis mus ua teb lawm. Vim huab tais vaj ntxwv yeej kom lawv nyob li ntawd, es huab tais vaj ntxwv mam txhawb nqa rau lawv ces lawv kuj nyob tau kaj siab lug. Lawv tseem hnav tsoos tsho Hmoob, hais lus Hmoob, tab sis muaj ib nrab hais lus Hmoob yus tsis tshua paub lawm thiab. Vim lawv nyob ntev ntev ces lawv hais lus cov lus txawv txawv lawm ces peb twb paub tsis tshua zoo. Khiav hauv txoj kev no muaj tej tuam hnub roos hnub ces kuj tsaus li no, muaj tej qhov tshav ntuj ces nej kuj pom kaj lawv lug li no. Txoj kev no nce roob tuaj nto li no kuj yuav tav roob no rau tid lawm. Kuj tsis paub hais tias tom hauv ntej lub vaj paj ntawd tshuav deb li cas, tab sis nej nrog kuv saib cov kev nkhaus nkhaus no uas vau lawv lo li no, nws tsis yog peb tus tsav tsheb tsis keej, yog nws keej tiam sis txoj kev nkhaus dhau lawm, ces nws muaj qhov lem mus lem los ces thiaj pom nej vau thiab qaij nkawd nkaus li no. Nej twb pom cov ntawv Thaib ntawm cov xais no lawv sau hais tias mus Khoom Vas yuav mus li cas mus qhov twg li cas, ces lawv kuj qhia raws li no. Ces peb yuav tsis mus rau lub zos no, lub zos no ib lub zos xis nyob kawg kiag, tsis paub hais tias yog Hmoob los yog mab sua. Cov no nyob cov liaj teb txias laj txias xwm, cov nyuag zaub txhwb dos tauj dub nyob tag nrho cov tsev hauv qab ke no, thiab lawv coj mus muag rau puag tom nroog thaum lawv muab tau lawm. Ces lawv lub zos no kuj yog ib lub zoo nyob xis neej kawg. Lub no yog lub kuv hais rau nej tias yog peb Hmoob nyob, ces peb yuav muab daws hu ua lub zos Roob Thaiv los yog Vaj Loog Roob, tsis yog Vaj Loog Tsua. Lawv ua liaj ua teb ces yog tej no lawm xwb na. Lawv tsis yog ua ib daim teb tsaus nti mus cog ub cog no, lawv ua li no yog lawv cov txias laj txias xwm xwb na. Muaj zaub los muaj zaub txhwb los muaj txhua tsav txhua yam. Ib lub tab laj loj loj nyob no na. Ib pliag peb los peb los sab tod peb mam los nres, vim peb mus sab tom no ces peb tsis zoo ze sab tod. Lawv muaj tab laj ntau ntau li no raws txoj ntug kev uas nej yuav mus tom Vaj Paj. Ces sab tom no ces lawv muaj li qhov no na, sab peb mus yog sab nram qab ke no. Muaj khaub ncaws, muaj txiv hmab txiv ntoo, ib pliag peb mam los nres rau nej saib. Vim thaum peb los mas peb yuav tsis muaj dab tsi nqa lawm, ces peb yuav nqa rau tsheb pais xwb, muaj cov theej pw li tom tej no. Tiam sis lub sij hawm thaum peb tuaj mus no ces peb tseem yuav mus rau tom qhov chaw ncig ces yog peb yuav cov ntawd ces peb yuav nqa tsis tau. Nej pom lawv ua lawv cov khoom ua liaj ua teb ces ua li no xwb. Koj yuav tau ib co zaub, ib co kua txob, ib co zaub txhwb mus muag tom nroog, koj yuav tau khwv. Tsis yog muab noob pov hauv cov av lawm ces yus cia nyob de. Nws tsis yog li ntawd, nws yuav tau ywg dej, yuav tau ua tsev vov thaiv lub caij ntuj no, yuav tau nthua thiaj li tau coj mus muag. Thaum peb paub li ntawd lawm, ces lawv tej txhia laj txhia xwm coj tuaj muag tom nroog, koj txhob tib tus nqi, koj txhob xyeej tus nqi, vim lawv yeej tu khwv, lawv coj los muag kom raws nraim li qhov lawv kev tu ntawd xwb. Ces koj yog tus yuav ces rau siab npaj siab yuav, es nrog lawv khaws tej txhia laj txhia xwm mus noj. Tej qab ke qaum kev no muaj tsawb txho, tsawb liab, npog luas, ua rau cov hluas kuj saib yam tsis muaj qab hau, tab sis ua rau cov laus uas lawv yeej loj hlob Nplog teb, Thaib teb tuaj mus nyob rau Amelikas teb lawm, lawv saib ua rau lawv lub kua muag kuj los, lawv kuj xav tias qhov no yog thaum ub peb cov teb yeeb, los yog peb cov teb zaub, los yog peb lub roob xyuam yaj, zoo li tam sim no nej ntsia nej pom mus li no rau tom ib sab no. Tsheb khiav nroo ntws sib huam kev nce toj mus lawm pem roob vim tias tam sim no txoj kev no nce toj lawm. Muaj nyuag nplias, tej ntawm qaum kev no yog nplias na, kho siab zim. Yog lub caij cov txiv nplias no txi lawm, nej pom cov, Yog lub caij cov txiv nplias no txi lawm, kuj ua rau cov rheeb caum yaum thiab ntau hom noog los mus sib tw noj yam lom zem xov npo rau cov txiv nplias no. Cov no yog cev pub npua. Ob tsob ntawm nej pom no yog tsob no yog cev, yog nplias. Muaj ntau hom nroj tsuag uas yog peb teb peb chaws teb chaws Nplog muaj. Qhov no yog Thaib teb, qhov no tsis yog Nplog teb. Ces nej kuj pom cov nroj tsuag ntawd khwv li peb teb peb chaws. Yav muaj thuv nyob rau peb teb peb chaws Los Tsuas yog muaj nyob rau Xeev Khuam mus rau yav dev lawm xwb. Raws li cov roob tiaj nrag nram qab no tsis tshua muaj lawm. Nej kuj pom muaj qhau liab nplog ntia ntawm tej ntawd uas yog li peb teb peb chaws. Sawv daws nce toj rau lawm ces tsis tau ces tau nres li no, tso quav tso zis thiab ua kom yus lub tsheb no txias me ntsis mam rov mus tau. Cov qab ke qaum kev no ib co yog hav thuv. Peb kuj nce zuj zus lub roob no yuav nto lawm tiag tiag. Nej leej twg xav los rau Thaib teb, nej xav tuaj ncig qhov chaw li kuv coj nej ncig no, nej tiv tauj peb tus tub tsav tsheb no, nws yog ib tug pom qab thiab paub coj. Cov txiv nplias no daj vog na, liab vog lawm. Saum qaum kev no ces txiv hav txiv nplias nkaus xwb na, thiab cov siab ntawd yog hav thuv nkaus xwb. Tsem ib theem tas los yuav tsem ib theem tuaj, nce roob siab kawg. Lawv tsis tau sau ntawv qhia tseg cia tias siab npaum li cas phav kilomev. Tiam sis raws li lub roob Thaj Npawm yog siab 1768 kilomev. Peb mus nce Phuv Tshij Fab siab 1600 tawm kilomev thiab, kuj yog ib qho siab kawg. Lossis nej pom txiv nplias los yog txiv ntswg lej, los yog peb tias txiv cev txiv ntswg lej ntawd yog cov, tsis yog cov txiv cev es txi hauv av, yog cov txiv ko pias txi saum tsob ntoo na, thiab nej pom txiv cev nplog ntia no kuj ua tau ib qho yam kho siab kawg. Tej no hav txiv ntswg lej na, txiv ko pias no na, txiv ko pias soob. Lub roob tseem khiav saum ib seem saud siab li qhov nej pom no, tab sis peb kuj tseem mus li tus taw no. Ces thawj thawj zaug no yog thawj thawj zaug kuv tuaj, ces kuv qhia tsis tau rau nej tias yuav yog nyob saum roob los nyob nram kwj ha lawm. Tiam sis peb puav leej tseem mus txoj kev no. Nyob rau teb chaws Thaib lawv kuj ua kev zoo zoo li nej pom no lawm. Ces nej mus qhov twg los kuj tsis txhawj. Nkoos no yog txiv nplias tib yam nkaus, siav daj vog liab vog lawm thiab. Ib tsob tom qhov yiag yiag nej pom qhov lem kiag no yog tsob txiv nplias tib yam nkaus thiab. Muaj ntau hom nroj tsuag uas yog koj tawm sab nraud koj ntuj taw koj saib koj yuav los kua muag. Txiv nplias daj vog liab vog li no, tsis pom noog noj lawm. Tsis paub hais tias no tsob ntawm no yog txiv cev txiv ntswg lej, muaj hav huab ncua. Yuav ua rau tej niam tej txiv uas yog cov laus, nej pom tej nroj tsuag ces nej thiaj rov qab nco txog nej tej liaj tej teb. Vim peb Hmoob ib txwm niam thiab txiv yug tau los peb yeej nyob rau toj siab. Peb niam peb txiv lub vaj zaub qab tshaj plaws ces yog nyob rau ntawm cov hav tsawb thiab txiv ntswg lej nrog rau cov hav nplias no. Yog koj muaj ib daim teb zaub los teb yeeb los teb pob kws nyob rau cov txiv nplias thiab cov txiv cev no los yog txiv ntswg lej no nrog rau cov tsawb liab lawm ces hu ua me zaub ntsuab, zaub txhwb, ces noj tsis tag, haus tsis tag li. Qhov no peb tuaj txog no lawm kuj tsis paub tias tom ntej yog muaj dab tsi los yog cov dab thib nyob tod los qhov twg li cas lawm ces los yog lawv kho kev yuav tsum tos na. Nej ntsia na, txiv ntswg lej tab tom zoo li ntawd xwb na. Tsob tom no yog txiv ntswg lej na, tsob no tab tom zoo no xwb na. pib ua cov txiv ntawd tseem tsis tau qoos pes tsawg. Ces cov no yog txiv kos pias txiv ntsws lej. Tsob npua ntawm ib sab no yog txiv nplias na, nplias toj siab na. Nrog rau tej toj khaub rhuab no. Tsob saum no los puav leej yog txiv ntsws lej, txiv nplias, txiv ntsws lej ib yam nkaus. Thaum kuv loj hlob xeev xwm kuv txiv coj kuv mus luaj cov teb no xwb. Ces tej txiv ntoj tsuag no kuv cim tau zoo zoo thiab kuv nco tau zoo zoo. Thiab kuv tau ua ib daim teb yeeb yog rau ntawm cov txiv nplias no kuv ua kuv ib leeg kheej nrog rau kuv txiv lawv. Hlais tag kuv daim yeeb ntawd xwb kuv kuj tau li ob choj. Ob choj yeeb no kuj yeej tsis yog tsawg lawm, tiam sis yog cov tsis paub khwv ib xyoos khwv txog tau tsib rau choj yeeb kuj tsis yog yooj yim lawm. Vim lawv hu ib choj no mas lawv muab qha qhuav qhuav kom daj rhuv cuag zib ntab lawv mam hu tau ib choj. Yog thaum koj sau tej ntxhuav tej paj ntawd ces tsis tau txog ntawd na. Kev txhib kev, yog lawv kev txhib kev ces txog ntawd mas ces pho lawv ces lawv tso siab. Qhov no yog qhov yuav dhau mus tom Vaj Paj, es tsis yog lawv kuaj dab tsi na, lawv, koj yuav thib kem puas nrad tuaj txog ces lawv xyuas seb koj lub tsheb puas muaj thib kem. Yog koj tuaj nrad tuaj es koj tsis nco qab yuav thib kem lawm ces txog qhov no ces xyov puas lawv yuav muag los lawv kom koj lem rov qab na. Cov no yog cov zov txiv huab tais lawv lub Vaj Paj xwb, es lawv yuav tau kev me ntsis qhaj no los rau ntawd tej thaum muaj qhov twg puas los yog tej paj tsis ntxaws lawv yuav tau cog ntxiv rau. Raws li kuv saib no mas ib nrab mas yog tsis muaj ces lawv yuav tau yuav na. Sab tom ko ces Cov no cov tsis muaj ces lawv kom raug los yuav qhov no thiab. Sau ntoob ntawd seb lawv puas yuav tiv cas lawv nyiag kev qhov twg tuaj. Lub tom no yog yuav mus qhov twg nws yuam kev los yog nws yuav mus txog saud cas na. Peb yuav mus ncaj qha no lawm tod. Muaj Amelikas tuaj ntawd thiab muaj cov Thaib nyob qhov no tos hais tias leej twg tsis muaj tsheb rov qab mus nrad ces lawv thauj rov qab mus. Kho siab tiag tiag lawm cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg lauj. Tsis yog kho siab txoj kev, tab sis kho siab tej nroj tsuag. Vim muaj peb cov nroj tsuag cov ntoo kuv twb hais dhau los lawm hais tias peb muaj txiv nplias, txiv cev los yog txiv kos pias ntswg lej, nrog rau tej huab ncua, tej tsawb liab tsawb txho, tauj khaub rhuab, tauj ntxhw, tauj iab, nphoo pes ntxuas, qab ke qaum kev nrog rau tej cev no tib si. Puag saum ib lub vaj, nej pom ib pliag puag saum, lub vaj paj sab nraud yog, puag tim lub cov ntawd sab nraud thiaj li txog lub vaj paj no na. Tsis pom ncaim toj lawm tiam sis ib ntsis pom ncaim toj kuv mam qhia rau nej, vim cov ntoo no loj lawm ces tsis paub tias ncaim toj puas muaj nyob rau hauv lawm. Tiam sis kuv kuj pom ib co noog thiab, ya ya tab sis tsis paub tias cov noog ntawd yog noog dab tsi. Peb teb peb chaw mas muaj li no mas nej pom noog rheeb caum yaum, diab txaig ya ua npoj ntws, ua rau tej txiv kos pias los yog txiv cev los txhua yam no co qig txoom. Tiam sis lub teb chaws no nws kuj ua rau muaj ntau tiam los ntshe tsam lawv muab tua tas lawm xwb. Saib txog lub sij hawm no, nej tej tug tseem muaj niam muaj txiv, nej kuj zoo siab thiab piav qhia rau lawv. Tej tug tsis muaj niam muaj txiv uas nej niam nej txiv coj nej mus ncig ncig tej nroj tej tsuag no, ho tso nej tseg lawm los nej yuav pom nej yuav nco txog lub sij hawm thaum nej niam nej txiv coj nej mus ncig cov hav kos pias no los yog cov Nplias no. Raws li cov txiv nplias no nws yog ib co nyob rau toj siab nkaus xwb na, chaw qis nws tsis tshua muaj nyob na. Raws li kuv paub, peb sab teb chaws nyob rau sab Tsuab Vaj Thab Xuab mas nws muaj cov nroj tsuag no ntau heev, vim yog yav toj siab ces nws yeej muaj cov cev txiv ntswg lej no thiab cov txiv nplias ntawd ntau heev nrog rau cov cev. Peb tseem nce qub qees, tsuas muaj nce toj zus dua saum roob lawm xwb, vim nce mus toj siab lawm. Nej sawv daws ua siab ntev nrog kuv sib cog taug txoj kev no, yuav tsis muaj ib yam txaus txaus siab ua rau nej saib es kom nej pom nphau pes nphwv rau nej, tab sis nej mam nrog kuv taug kev kom nej pom tej nroj tsuag thiab mus pom lawv lub vaj paj hais tias zoo li cas. Txoj kev lom zem uas nej pom ntawm qhov muag kiag ces tsuas yog muaj saib nam thiab tso nyuj sib nraus los yog hluas nkauj hluas nraug sib tham xwb. Ho txoj kev saib nco teb nco chaw, nco nroj nco tsuag ces nej tsuas pom hav nroj hav tsuag xwb. Nws muaj ob peb yam zoo li no, es seb koj nyiam saib rau yam twg. Tej yam kuv kuj thaij tsis tau raws nej siab xav los rau YouTube no los nej kuj sau ntawv comment rau kuv. Qhov twg nej ho xav pom nej nyiam los comment rau kuv, kuv mam teb nej. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws rau ntawm kuv tus kheej yog ua tsaug rau tag nrho nej ib tsoom saib uas nej caum saib qhov clip video no, coj nej ntoj ncig ntawm peb ua si. Tus tej thuam los yog lub vav ntawd nyob rau pem kuv sab tes laug no li qhov nej pom saum no. Dhau lub dawm pob zeb ti ti no ces twb yog tawm saum lub vav qhov saud lawm. Tseem muaj tej tug neeg txawv teb chaws nce toj no lawv tseem muaj siab tuam lawv lub tsheb cov kas yas no yog lub thij tuaj mus ua si. Tej kev no lawv khawb tsis yooj yim, lawv tua tsua, tua zeb thiab tuaj mus tau qhov no xwb. Tam sim no peb nce nto plaws lawm, peb tuaj puag nram cov roob hav no tuaj, tsis yog ib qho qis kiag, yog ib qho siab kawg kiag. Peb tseem yuav nce kom nto puag saum tus ncej tej thuam no uas yog txoj kev nej pom yiag txias nce toj ntsis no rau puag pem lawm. Hav thuv npog luas li teb chaws Amelikas, tab sis kuj muaj hav cev thiab hav nplias npog luas xws li teb chaws Nplog Tsuas. No yog teb chaws Thaib, yog nyob rau cov vam Tsheej Mais. Nws muaj ob peb hom thuv li tim Amelikas teb thiab. Nws kuj muaj ob peb hom nroj tsuag zoo li tim teb chaws Nplog thiab. Cov ntxhov nyob ntawm qab ke no puav leej yog txiv cev ntswg lej nkaus xwb. Qhov no pib txog lub vaj paj lawm. Nej pom qhov no yog tuaj txog ntawm lub vaj paj me ntsis lawm. Qhov no yog qhov lawv pib xwb. Muaj ib lub nyob qhov no, ib lub nyob pem, ces peb yog nce mus rau lub pem toj peb mam los lub no. Cov no yog puav leej yog tib co neeg thoob thiaj tuaj mus thiab lawv chaw nres tsheb xwb, tsis hais hauj sam, tsis hais hauj sam los yog tsis yog hauj sam los puav leej tuaj xyuas kev ua si raws li qhov nej pom no. Theem pem toj yuav nyob theem siab zog saum toj saud. Peb yuav mam mus, muaj cov nab thib saib kev ruaj ntseg li no tib si. Koj nres qhov no yav tas los koj tseem nce toj lawm pem. Yog peb xum mus qhov pem tas peb mam nqis hav. Cov nroj tsuag nej pom tuag no yog tes hlab. Tes hlab ua rau cov nroj mos mos no thiaj tuag cov ntsis no tas li no lawm. Vim lub caij no yog lub caij no. Nej pom lawv lub chaw lub npe yog sau li no. Muaj niam txiv laj mej pej xeem neeg txawv teb chaws tuaj ntoj ncig xyuas ua li no. Nce toj thiab tsis nce los nej hnov peb lub tsheb quaj nroo laws npaum nkaus ib tug txiv ntxhw cab ntoo lawm xwb. Toj roob ua pes siab kawg, cov tsheb cav li cia nres li no, cov tsheb tub los yog lwm hom tsheb cia nres li tod. Peb tseem yuav mus ib ncua pem toj pem thiab. Tsis paub hais tias yuav dav thiab los npaum cas, yog ib lub chaw ua si muaj txiv cev, muaj txiv ntswg lej, muaj nplias ntau kawg. Hnub no tseem raug cov tub khiav dej num tseem tuaj luaj kev, tseem tuaj luaj kev li tej no. Muaj mos lwj thiab, lawv tias ceev faj muaj mos lwj dhia laj kev. Cov tub luaj kev yog cov no, lawv tsis muaj lub tsheb ces lawv tso lub cav txiv nyom nplawm. Peb kuj tuaj tau ib ncua kev deb thiab siab ntshua rau puag saum no lawm. Ces kuv coj nej saib li qhov nej pom no thiab qhov nej ncig no. Ib tug luaj sab hauv no, ib tug luaj sab nraud, ib tug luaj sab pem li qhov nej pom cov nroj tuag deb vog no, puav leej yog cov lawv nyuam qhuav tho kev xwb. Kho siab zim, lawv kuj sau ntawv tiv rau ntawm tej ntug kev hais tias cheeb tsam no muaj tsiaj nruab nrag nyob thiab yuav hla kev kom nej mus tau ceev faj. Tiam sis yam tsiaj nruab nrag ntawd tsis yog yam tom koj, xws li lawv muaj li mos lwj, muaj li tej tsiaj uas tsis ntshai pes tsawg. Ces kuj ua rau sawv daws muaj kev zoo siab hais tias yuav ntsib tej tsiaj ntawd. Tseem muaj ib lub roob siab siab puag saum tus ncej fab fab nej pom saud thiab. Peb kuj tseem yuav pais hais tias mus li cas ces peb mus dhau ib tuaj dhau ib theem lawm na. Theem no peb tsis tau nres os. Ces peb mus nres theem siab siab zaum tag peb mam los nres theem nrad, es kom nej nrog peb pom thiab ncig saib. Li puag ta kuv twb piav dhau los lawm, nej ib nrab hnov xwb tsis tau pom. Nej hnov lub vaj paj nyob Tsheej Maim mas ua rau nej tej txij nkawm twb hais lus tsis tshua sib haum xeeb, vim tus niam yuav mus tus txiv tsis kheev, tus txiv yuav mus tus niam tsis kheev, los nej txhob sib cav sib ceg. Kuv coj nej nrog kuv mus saib kom pom, es nej tsis tau los pom los kom nej pom hais tias lub vaj paj ntawd zoo li cas. Puas tsim nyog koj thiab kuv wb sib chim? Puas tsim nyog koj thiab kuv wb yuav pais saib? Puas tsim nyog wb lub sij hawm yuav mus rau qhov no los yuav mus rau lwm qhov qhov twg? Es kom txhob xiam koj thiab kuv lub sij hawm. Qhov no lawv sau hais tias Thai National Observation Tree no na, qhov no lawv sau daim xais hais li ntawd. Nej los rau teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, nej xav mus ncig tej qho xyuam xyuam yaj, very good view, cov kev tsis yooj yim kiag, yuav tsum nce toj, nce roob, nce hav xwb. Thaib teb nej txawm nce los txoj kev li pua pob zeb li no mus thoob plaws, ces tsis tshua luaj twg. Tab sis teb chaws Nplog, koj yuav nce txoj kev zoo ntawd koj tsum xauj lub tsheb kom muaj tes muaj taw plaub sab. Tsis tas li ntawd, khiav mus rov qab los txog koj lub tsheb yuav ua ob qis tag, lub tsheb yuav los av tag, vim nws yuav khiav nce cov kev av uas tsis tau pua pob zeb no mus lawm ib hnub los yog ib hmo thiaj li nto. Tiam sis nyob rau teb chaws Thaib, yeej muaj txoj cov kev nce nce uas koj poob plig tag, tab sis nom tswv Thaib puav leej pua xi mas mus thoob plaws lawm. Koj mus tsuas yog koj ntshai qhov tej ntawd siab xwb, tiam sis txoj kev yeej zoo zoo lawm. Nyob rau teb chaws Nplog teb chaws Thaib nws tsis muaj snow, lawv tsis muaj cav kam tias koj mus lub caij twg thiaj pub koj mus. Koj mus lub caij twg los tau, qhov cav kam rau koj tus kheej, Los yog qhov koj yuav mus tias koj xaiv lub season los lub caij nyoog koj mus xwb, es koj mus lub caij nyoog thiaj zoo rau koj, thiaj muaj lub caij paj hmab paj ntoo tawg puv tauj puv pes rau koj saib. Los yog koj mus rau lub caij uas tsis muaj dej nag. Qhia ntawd rau nej cov phooj ywg sawv daws. Kuv kuj tsis tau paub tias qhov no tom ntej tau ib ncua pem toj ho deb li cas, tiam sis nej mam mam nrog peb taug. No yog puag saum laj roob kawg na, nto plaws laj roob puag saum no lawm na. Siab tshaj, noog maib ho hais tias tsheb mas tsis muaj zog no. Ntxeev sab no yog txhob muaj cov ntoo no sab rau kuv tes laug sab no yuav muaj kev xyuam yaj rau nej heev thiab, tab sis tsis paub tias li cas. No yog ib qho chaw tsheb nres, tsis paub tias qhov no yuav mus ncig ua dab tsi qhov twg lawm. Neeg coob coob tsaus nti li qhov nej pom no, tab sis peb tsis paub hais tias lawv yuav mus ncig rau li cas lawm. Cia peb txog qhov no peb mam xyuas seb yuav mus li cas na. Cov tsheb dua mus tod lawv kom nres qhov no lawm xwb, los lawv muaj tsheb thauj mus thiab. No yog lub thaj noom, cov thaj noom no na, lawv muaj no na. No yog nej twb pom hais tias huab tais no na, pheej tus ntawd yog lub npe os, Sierra Home Natural Monitor na. Txog lawm ces kuv yuav tawm mus ncig, tawm mus saib. Daim xais lawv sau li no na, nej tsis paub ces nej saib qhov no los yog Thai National Observatory, yog lub tom no na. No yog ib qho chaw ntoj ncig ua si. Es kuv thaij rau nej saib xwb, ib ntsis txog tom pab mas thaij rau nej ntxiv lawm.